Disyembre 20, 2025, Sabado ngan ikalima kaadlaw han pag misa di Aguinaldo. Ngan na natin ebanghelyo yan ang adlaw in kinuha di dan ebanghelyo sumalakan San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 tubtub ka 38. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Lucas. Hanburo ni Isabel hinunom kabulan, ginsughan Dios si Gabriel nga anghel ngadto Galilea hausa nga bungto nga Nazareth an ngaran. May dara hiya nga sumat para hinusa nga daraga nga sinayuran na hinlalaki nga gingangaranan kan Jose nga tulin ni Hadi David. Maria an ngaran hini nga daraga. Kinadtuan anghel haiya nga nagsiring, maghimaya ka, puno ka grasya, ang Ginoo aadaha imo. Dakuan kagupong ni Maria han igin pasabotan anghel ngan gin paino-ino niya kun ano ang kahulugan han iya mga pulong. Nagsiring haiya an anghel, ayaw kahadlok Maria, kay gin palabik ka han Dios. Magbuburod ngan mag-aanak ka hinlalaki ngan pagngangaranan mo hiya nga Jesus. Maihimo hiya nga dako nga pagkatawo ngan tatawgon nga anak han gihataas nga Dios. Hihimuon han Ginoo nga Dios nga hadi hiya sugad kan David nga iya ginikanan. Ngan maihimo hiya nga hadi kadayunan han mga tulin ni Jacob. Aniya ginhadian waray katapusan. Hi Maria nagsiringan anghel, uray ngan putli ako. Uunanon man hin kahimo hini. Nagbato na ang anghel, makonsada imo an Espiritu Santo ngan magpapabilin ha imo ang gahom han Dios. Tungod hini, tatawgon nga anak han Dios ini nga santos nga bata. Kitaa hi Isabel nga imo urupod, bisan kon baw siya ngan lagas na kaupaya na, burod na hinunom kabulan, kay waray butang nga diri may himo han Dios. Nagsiring hi Maria, iini ako nga surugoon han Ginoo, matuman unta din hiya akon, sumala han imo pulong. Ngan binayaan hiya han anghel. An ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Tikaharani na iton Pasko, padayon kita nagaandam para hiton kaadlawan hiton aton Ginoong Kristo. Nganya na nga panahon hiton pagmisa di Aguinaldo or hiton misa di Gallio, naton babation nga tuluohan nga nasiring nga kun makumpleto nimo pagsingba hinsiam kaadlaw iton nga tanan nga kanan misa di Aguinaldo in matutupad iton imo wish. Pero mga kabugtuan, mas maupay kon iton aton huna-hunaon nga kun nasingba kita kun nagdadayaw kita iton Dios, kun makumpleto naton ini nga siyam kaadlaw, in mapupuno kita hiton grasya sugad kan Maria Santissima. Ngan mga kabugtuan, mapupuno liwat kita hin grasya kun kita babaro pagpaangbit iton aton ikasitaw. Pupuno kita hin grasya kun kita magiging tangkod liwat diret aton trabahoan ngan hitaton mga relasyon. Mapupuno kita hiton grasya kun magiging mapinasayloon ngan mahigugmaon kita hiton aton ikasitaw. Didahan aton ebanghelyo, hinbabatian naton ang storya han pagpasabot han Anghel Gabriel nga dakan Maria han iya misyon. Ngan kung pamamatian naton ang storya, dida kita makakakuha hiton aton pamalandongan para hit aton pangadi. Siyahan ginsusumata aton nga diri kita mahadlok. Ini nga pulo nga ayaw kahadlok o do not be afraid, do not fear, ayaw kagupong in ginliliwat-liwat dida hiton aton santos nga kasuratan, dida hiton Biblia hin 365 times. Karag sigon dara kay iton usa ka tuig, it is composed of 365 days. Iton sumata aton iton Dios nga diri kita mahadlok kada adlaw. Diri kita mahadlok hiton pagbuhat hin magupay nga mga butang. Diri kita mahadlok hiton paghatag hiton aton ikasitaw. Diri kita mahadlok hiton pagyakan hiton kamatuuran ngan pagbuhat hiton tama. Ikaduha,
nga diri kita umudong hiton aton pangadi kay kay siring didan aton ebanghelyo kay waray butang nga diri may himo hiton Dios, waray imposible para iya. Kung ano man iton aton iginaampo, kung makakabulig haaton ini ihahatag ini haaton hiton Dios sang ditayaw kita udong hiton aton pagampo. Ikatulo nga diri kita hingalimot nga ani kita kalibutan kay may da naton misyon iton pagtuman hiton kaburuton hiton Dios. Sugad kan Maria Santissima nga siniring didan aton ebanghelyo, matuman din hiya akon sumalahan imo pulong. Ngan Jesus man liwat didahan iginsasakit hiya, siniring hiya, not my will but yours be done. Nahon naton pirmi iton pagtuman hiton kaburuton hiton Dios. Bisan gaano kasamok man iton kalibutan, bisan kadamo hiton aton problema, bisan kadagko hiton mga sulay nga naabot hiton aton kinabuhi, ngan bisan gaano kabugat iton aton parasanon o ito aton krus, padayon kita magsunod ngan magtuman hiton kaburuton hiton Dios. Amen.